Submit yourselves then to God. Resist the devil, and he will flee from you. James 4:7. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. Be Careful was written by Allison Kida and read by Rochelle Traub. James chapter 4, verses 1 through 10. What causes fights and quarrels among you? Don't they come from your desires that battle within you? You desire, but do not have, so you kill. You covet, but you cannot get what you want, so you quarrel and fight. You do not have because you do not ask God. When you ask, you do not receive because you ask with wrong motives, that you may spend what you get on your pleasures. You adulterous people, don't you know that friendship with the world means enmity against God? Therefore, anyone who chooses to be a friend of the world becomes an enemy of God. Or do you think Scripture says without reason that he jealously longs for the Spirit he has caused to dwell in us? But he gives us more grace. That is why Scripture says, "God opposes the proud, but shows favor to the humble." Submit yourselves then to God. Resist the devil, and he will flee from you. Come near to God, and he will come near to you. Wash your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. Grieve, mourn, and wail. Change your laughter to mourning and your joy to gloom. Humble yourselves before the Lord, and he will lift you up. Be Careful, written by Allison Kida. After years of struggle and crying out in prayer, Frank quit drinking. He attributes his continued sobriety to God's work in his life. But he also made some important changes. He no longer kept alcohol in the house, watched for warning signs in his thinking and moods, and was wary of certain situations. He leaned on God and knew not to leave an opening for temptation or sin. "Be alert and of sober mind," the Apostle Peter warned in 1 Peter 5. "Your enemy, the devil, prowls around like a roaring lion looking for someone to devour." Peter knew we needed to be watchful because the devil's attacks are often unexpected when it seems like our life couldn't be better or we think we'd never be tempted in a certain area. James, too, warned his readers to submit to God and resist the devil. When we do, our enemy will flee. The best way to resist him is to stay close to God through prayer and time in Scripture. When we do, God comes near to us through his Spirit. James also offered this encouragement: "Humble yourselves before the Lord, and he will lift you up." We all face challenging moments in life when we're tempted and struggle. We can rest knowing that God wants us to succeed and overcome. He is with us in our troubles. Let's pray. Dear Lord, we thank you for standing with us in our struggles. Please keep us alert to temptation, humble in spirit, and strong in your power, so we may walk faithfully and resist the enemy's schemes. Thank you, Lord. It's in Jesus' name that we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. When do you seem to be more susceptible to temptation? How has God helped you in those times? Sel mo mechar a kall, ngilumel er a stoang, e bo mungil check a date el expire a kall, ngilumel mo mechar. A kall, ngilumel mla expire, a longang, ng melim a chad, a muchel a betok el diak el mukal secher er a Belau er chelechang. A rechad a di socherang el okiu a kall me a ilumel el diak dodengei el uasei ng mla expire, ng diak. E dirrek mcheck a nutrition fact el ngar er a kall el ngilumel. A nutrition fact a olecholt a ildisel a sar el ngar er a cherroch el ngar er a kall, me a sukal el ngar er a kall, me a laok, me a mantekang el ngar er a kall ngilum el mo mechar. A nutrition fact a ngosukau el mo medengei el uase a kall ngilum el ng ungil el longang e melim a chad ng diak. A lsekum ke smecher el sukal, ke smecher el high blood, mekngit a heart er kau, e sel obo er a stoang, e mcheck a date, mcheck a date er a kall el bla le expire, me a dirrek monguiu a nutrition fact er a uchei er a omomechar a kall ngilumel. A health er kau el mo ungil e kemanget a ultuil er kau er chelechang el mo ungil kerekikl el melilt a ungil er a health er kau er chelechang el okiu a kall ngilumel el mo mechar. Ke mesulang, e lak mo mechar a kall el mla expire el oterau er aika el stoang. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's GuardianCYBER19@gmail.com. Subed er a kodall. Tia dirrek el subed er a osisiu el kodall me a kemeldiil el oltobed er ngii a Hailey Eriich, Francis Mear, Delegate Neis Soalablai, me a Uchel Mesubed Saka, el kmo a ta er kid er a Luis Iwao Salvador a mlo smecher er a Thursday, January 22, 2026. Me a bedengel a ngar er a morgue e mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a Thursday, February 19, 2026. A bedengel a mo tuobed er a Santos Borja Mortuary er a 7 a.m. el mo er a misang er a klou el ikelesia er a Katolik, Sacred Heart Church, e a uriul er a misang e ng tuobed el mo er a Palau Funeral Home and Chapel el ngar er a Irrai, e mengemeldiil el mo uriul er a sueleb, e tobedung el mo er a Fisheries el mo er a Beliliou, el mo tuab er a blirir el ta el sikang, e mo omedakl, e a uriul er a omelakl, e a omerael a lmuut el mei er a Oreor. Me aki olengit er a rebek el chedemam el ngar er aika el beluu el beldukl er eou, me loitii a chelsengrir, e le mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el sils er ngka el ngeleked er a Luis Iwao Salvador. Me a Ngaraard, Uchelbil Ilek Iskawa me a rengelekem, Laura Hideos me a rengelekem. Ngardmau, a Rebedul er a Teblak, Willard Kumangai, me a rengalek er a blai er a Teblak. A rengelekel a Ngirngemius Tengadik, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Oreor, Uchel Mesubed Saka, me a Uchelbil Ilek Iskawa, me mosubed er a rengalek er a Techuar e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Asako Nakata, Uodelchad Rosalind Meresebang me a rengelekem, Kiomi Isida me a rengelekel a Isida Tamakong. Rengelekel a mle Ribak el Akemi Akiwo, er a Hubert Akiwo, me a Jennifer Akiwo, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Dirratmetbab Sadaria W. Fritz, me a rengelekel a Diminrang Williams. Aki olturk er a Ngirasibong Lakius Malsol, el mei a rengelekem er a Cynthia Malsol, me a rebebil er ngii me kim kaingeseu. Aki olturk er a Margaret Grete Williams, el mei a rengelekem er a Wilfred Ipi, me a Ras, me kim kaingeseu. Wilbur Williams, Obechad Teres Olkeriil, mosubed er a rebebil er kau. Isabella Rideb, me a Hector Tatingal, me a rengelekel a Tatingal Rekisiuang. Gloria Idesiar, me a rebebil er kau. Mihaina Kosiba, me a rengelekel. Rengelekel a Imekedong Rekesiuang Mad, Dirratublai Debbie Remengesau, Bechekeldil Kuie Belelai, me a rengelekel a Usengchelel Belelai, Dilbuik Karen Katosang me a rengelekel a Uchelbil Mobel, Roxanne Siwal Sengebau, Katsumi Taima, me a Dirrametuker Tilde Eriich Isak, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Rudy Aitaro, rengelekel a mle Iderrech el Ted Aitaro, er a Teddy Aitaro, Minister Gustav Aitaro, me a Joe Aitaro, mei me dekaingeseu. Reynard Ray Isao, me a Lori Isao, me a rengelekel a Isao Tamakong. Obechou Linda Adachi, me a rengelekel a Kameko Meiar, me a rengelekel a Urreked Ngotel. Iechadribukel Kioni Isechal me a rebebil er kau, Teuong Ed me a ruchellem, Olikong Pablo Haruo me a rengelekel a Haruo Ngiromtilou, Delegate Neis Soalablai me a rengelekel a Soalablai Umedib, rengelekel a Meltel Ngiromtilou, Jani Kebou me a Regina Mesubed me a rengelekel a Kebou Erchuar, Margaret Kintol me a rengelekel a Takesi Kintol, Edwin Ngirakesau me a rebebil er kau. Beliliou, Ngeskesuk Abraham Ngiruios me a Rahel Ngiruios Ucherbelau, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Ngirablechei Isak Sakura, me a Ngirasekos Jerome Sakurai, me mosubed er a rebebil er kemiu. Miuki Tulop me a rengelekem. Aki olturk er a Dirrakebang Sadako Smau, el mei a ngelekem er a Sanford, me a rebebil er ngii me kim kaingeseu. Aki olturk er a Kalista Smau, el mei a ngelekem er a Sean me a rebebil er ngii me kim kaingeseu. Dirrasuei Regina Reese Tuneo me a rebebil er kau. Maura Mobel me a rengelekem. Ngereblun Tarurang me a rebebil er kau. Kenneth Jesus me a rebebil er kau. Valerie Robert me a rengelekel a Robert Olikong. Joseba Ilab Mtoched me a rengelekel a Ilab Tamakong. Aki olturk er a Uchelmekediu Susumu Mori, el mei a rengelekem er a Yokichi me a ruchedal me kim kaingeseu. Kangich Uchau me a rengelekel. Bultebai James Beluong, me a Iblai Simpson me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Hasida Kebekol, rengelekel a Humiuo Kebekol, rengelekel a Evans Kebekol. Tokubets el subed a mo er a telungalek er a Kebang, telungalek er a Omisaol, telungalek er a Imenglii, me a telungalek er a Ngeskerau, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ngeleked. Ngeaur Benito Thomas me a rebebil er ngii. A rechedemam el mlo diak el medung a ngklir er tia el subed, aki kmal olengit er tir me lak el bo lemekngit a rengrir, le ng klemengetel a subed a uchul. E bai mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el ulebongel sils er ngka el ngeleked. E tirke el mo diak el sebechir el mei, ng kmal di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang, e a Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Kom kmal mesaul. Signed, Francis Meyar, Sinton Soalablai. Tia subed er a kemeldilel a Iuauo Luis Salvador. Ngak el Blitang Yoich Singeo, me a Obechad er Ngesias Teres Olkeriil, a mesubed er a rechedemam el kmo a ta er kid er a Iuauo Luis Salvador a mlo smecher er a January 23, 2026. A kemeldilel a mo February 19 el ongeua el ureor. Ng omuchel a misang er a kemeldiil er a ikelesia er a Chedaol Aidirungel a Jesus er Oreor er a 7 el klok. E mo omengemeldiil er a Palau Funeral Home and Chapel er a 9 el klok me a tedobech. E a 12:30 e a beldokel a tuobed er a funeral home el mo er a Fisheries Dock, e ng tuobed a omerael el mo er a Beliliou. Ng mo ultab er a blirir er a dorm e mo er a klou el olekull. Me ngak el Blitang Yoich Singeo, me a Obechad er Ngesias Teres Olkeriil, a mesubed e olengit er a rechedemam er aika el beluu, me mkasbesubed e mei me dechachelim. Ngcheangel a Obak Rusong Teruo Chiokai, me a Uodelchad Harumi Inao. Ngaraard, Erdang er a Bang George Singeo, me a Ebil er a Bang Theodora Miguel, rengelekel a Decherong Markub, rengelekel a Remeldil Renguul, me a rengelekel a Tucheliaur Kloulubak. Melekeok, aki mesubed er a rengelekel a mle Ebil Rechebong Sechedui Asanuma, er a Adelbai Saint Andres, Ebil Adelbai Valeria Toribiong, me a Salome Kirk. Irrai, aki mesubed er a Ngiraked Robert Ngirableku, e mesubed er a Ebil er a Smengesong Martha Iechad, me a Dil er a Chesel Emiliana Ngirkiklang, me mosubed er a rengalek. E mesubed er a rengelekel a Deldelachel Tmur, rengelekel a Motol Techur, me a rengelekel a Iechad Iaoch. E mesubed er a Mad er a Iuengael Paulus Tesei, me a rebebil er kau, me a Mesengei Diaz. E mesubed er a Ngiraitei Doctor Victor Yano, me a Dirraurak Mechelin Sasato, me mosubed er a rengelekel a Beouch Tuti. Ngeremlengui, aki mesubed er a Ngirturong John Sugiyama, Oreor, a rengelekel a Dirraiuesei Rull, me a Helga, Seba, me a Eric Kloulubak. Aki dirrek el mesubed er a Dirrakerkur Nona Lui, me a Brotkil Hermana Kiota, Renguul Donald Haruo, me a rengelekel a Ngilas Teuai, er a Mlechei Paulina Teuai, me a Chris Joseph, el Telatk Madrengchar, me a Jani Yao, me a Tosko Bloriano. Beliliou, aki mesubed er a Uchelsias Shalom Etpison, e mesubed er a Ngirongor Doroteo Nakata, me mosubed er a rengelekel a mle Obakeldelolk Obakerusong. E olengit er a Obakelchol Peter Napoleon, Ngirngetbak Nambert Napoleon, me a Diltbak Keiko Bedor, me mosubed er a rengelekel a Betok. Aki dirrek el mesubed er a Balang Ulang Wong, Klematulikel Jack Ngirngesang, Dirrengerbuuch Hilaria Amalei, Anit Ucherkemur, Obechad er a Telbudel Mayumi Shinosuka, Debdebek France, me a Telatk Beluong, Mardis Modechel, me a rengelekel a Klaulbai Lui. Aki dirrek el mesubed er a Kimiko Cruz, rengelekel a Melloms Smul, Nobuko Blaluk, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Itei Tkel. Ngeaur, aki mesubed er a Bibuchel Julio Kasuo, me a Edita Kasuo, e olengit el mosubed er a Wila Wong, Otor Oiterong, Etei Kasuo, Berta Oiterong, me a Olkeriil Kasuo. Aki olturk er kau el Dilkemur Clara Michael, me le mei a rengelekem er a Terachol Kasiano, Sairong Nabeyama, me a Ucherkemur Noro Naruo, me kim kaingeseu. Kom kmal mesaul, me a remo sebechir el mei, me dechachelim, e a remo diak el sebechir a di dekelatk er a nglunguuch. Signed, Blitang Yoich Singeo, Obechad er Ngesias Tres Olkeriil. Subed er a kemeldiil. A ileakl el sbedel a Obechad er a Ngesias Tres Salvador Olkeriil, me a rebebil er tir, a mo er tirka el chederir er aika el beluu el kirel a secherel a ta er tir er a Iuao Luis Salvador. Ngaraard, aki mesubed er a Ngirarois Francis Kib, me a Ebil er a Rois Mihaina Kodeb, me mosubed er a rengelekel a Blaluk Ngiratiou, rengelekel a Idib Ngiratiou, rengelekel a Saikemal Ngiratiou, rengelekel a Rikel Temarsel, rengelekel a Mechelin Sengched, rengelekel a Idechong Hilbert, rengelekel a Sinsak Kib, rengelekel a Meli Temael. Mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kemam er a Iuao Luis Salvador, el mo er ngii er a February 19, 2026. Melekeok, aki mesubed er a Ruluked Ignacio Rengulbai, Juana Rengulbai, Secharuluong Teodoro Rengulbai, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Irrai, aki mesubed er a Obechad Klaulbai Demei, rengelekel a Kiuar Blaiok, er a Kautechang, Omkatel, me a Ngemes Blaiok. Oreor, aki mesubed er a rengelekel a Kosiba Basiou, er a Yosua me a Esther Kosiba, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu. Rengelekel a Veronica Kasuma, er a Inocencio me a Feliciano Kasuma, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Santos Ngodrii, er a Ines Santos me a Marcela Santos. Rengelekel a Ingereklii, er a Judge Salvador Ingereklii, mosubed er a rebebil er kau. Rengelekel a Isaac Merur, er a Antoinette Junior me a Jovan Merur. Lawrence Ngirarorou, me a Lisa Kengich, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Beliliou, aki mesubed er a Obakelchol Batros Basilio, Diltacheb Carmen Gibb, me a Bultebai James Beluong el kmo, mosubed er a rengalek er a Ngetechab, e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengalek er a Bosaol er a Beliliou, me aki mesubed er a Dirrengerbuuch Hilaria Amalei, Lawrence Ketebengang, Kensi Kenti, me a Merirei Blunt, Alphonse me a Eloise Samil, Moses me a Diane Delutaoch, rengelekel a Wenti, er a Dirrakebang Sadako Smau, Dirraurei Mary Adelbai, me a Emery Wenti, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A tokubets el sbedam a mo er a Nora me a Sus Sisior, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Koseba Yama me a rengelekel, mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngeaur, aki dirrek el mesubed er a Admeseb Jesus Setsuo, me a Obechad Silvia Antonio Kastol, mosubed er a rengalek er a Bosaol er a Ngeaur e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Rekesiuang Rafael, er a Regina Rafael Subris, me mosubed er a rengelekir a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kesiil er a Renguul Stacy Augustin, mosubed er a rebebil er kau. Rengelekel a Ongino, er a Tasia me a Rina Ongino. Rengelekel a Mistru Moses, er a Jimmy Moses, me a Domin Moses Tomei, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu. Kom kmal mesulang, signed, Obechad er a Ngesias, Teres Salvador Olkeriil. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldilel a Iuauo Luis Salvador, el ngelekel a Chebibei Kmedrang Salvador, el oltobed er ngii a Obak er a Mengelang Lerins Remeliik, Obak er a Miuns Teruo Rengulbai, Ucherbelau Lorenzo Edward, Renguruchel Hensley Smau, Ngeskesuk Abraham Ngiruios, me a Aderkeroi Postol Remeliik el kmo a ta er kid er a Iuauo Luis Salvador a mlo smecher er se er a 23 el kebesengil a kot el buil, January 23, 2026, me a bedengel a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl el mo mengemeldiil er a 19 el kebesengil ongeru el buil el ongeua el ureor, February 19, 2026, Thursday, er a Santos Borja Funeral Home, e mo medakl er a Beliliou. Me le uaisei, aki olengit e mesubed er a rechedemam el ngar er aika el beluu. Ngcheangel, aki mesubed er a Ngiroilang Inauo Sebaklim, Delegate Noah Kemesong, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngerchelong, aki mesubed er a Ted Singich Sato, Orakidil Margar Moses, Erteruich Harper Skang, Ngirachesebres Brownie Salvador, Lydia Hubert, me a Linda Orrenges. Me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngaraard, aki mesubed er a Adelbai er a Iechetii Dwight Alexander, me a Dil Adelbai Veronica Arbedul, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Benjamin Iskawa, me a Keiki Iskawa, mosubed er a rebebil er kemiu. Mererechong Ngiraikelau, me a Ninia Besebes. Keraremiou Columbus Sakuma, mosubed er a rebebil er kau, me a rengelekel a Bares, e mei me dekaingeseu. A tokubets el sbedam a mo er a Mother Ngebuked Tommy Esang Remengesau Junior, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim. Ngiwal, aki mesubed e olengit er a Ngiratnger Hiob Mesubed, Titai Peggy Hanser, Christiana Bien, me mosubed er a rechedad me a rengalek. Melekeok, aki mesubed er a Midechuls Moses Uludong, Isebong Murako Osiar, Kosekesii Alfonsa Bintorio, me mosubed er a rechedad me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er a Ngirabaolbei Teo Joshua, me a Dirrariuch Kalista Yamaguchi, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngchesar, aki mesubed er a Uodelchad Akata Ilong Marsil, me a rengalek er a Kebou, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Rosie Saburo Orrukem, me mosubed er a rebebil er kau. Irrai, aki mesubed er kau el Rdialul Alons Kiota, me a rengalek er a Esuroi. Iaoch Rdechor Tkoel, Rebechall Takeo Ngirmekur, me a Dirrechemuul Simako Teriong, Ngmall Miotl Kloulechad, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A tokubets el sbedam a mo er a Ngiraitei Doctor Victoriano, me mosubed er a rengalek er a Beouch e mei me dekaingeseu. Imeliik, aki mesubed er a rengelekel a Ebil Rengulbai, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Remark Tamir Mengesau Junior, me a rengalek er a Toluk, me mei me dechelim e dekaingeseu. Ngeremlengui, aki mesubed er kau el Ngiraklang Chance Kebong, Sadami Subediang, Marciana Maidesil, me a rengelekel a Kimiko Maidesil, rengelekel a Adelngod Tebelak, me mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngardmau, aki mesubed er kau el Ngirkebai Joshua Kumangai, Masaia Kumangai, Daudelil Iakuchil Renguul, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Oreor, aki mesubed e olengit er a Ibedul me a Bilung, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a telungalek er a Milong, er a Ngireteet Norbert Yano, Senate President Hokkons Baules, Roman Yano, Mario Katosang, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rechad er a Techemding, er a Keltnguu er a Techemding, Rechebei Udui, me a Tngesik Risong Saito, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Tabelong Tomei, Lalo Tomei, Bekiar Kmedrang, Ebil Rengulbai, Ngiramechelbang Matsutaro, Marbou Ucherbelau, Esang Ucherbelau, me a rengelekel a Kebou Ucherchuar, er a Jani Kebou me a Regina Mesebeluu, mei me dechachelim e dekaingeseu. A tokubets el sbedek ngak el Obak er a Meyuns Teruo Rengulbai a mo er a rengelekel a mle Obak Erung Smau, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu e dechachelim er tia el chelebuul. Beliliou, aki mesubed er kau el Obak el Chol Peter Napoleon, Diltbak Keiko Bedor, Ngirngetbak Nambert Napoleon, Obechad er a Telbudel Mayumi Shinosuka, Dilikleb and Mary S. Francisco, Talobechad Liz Roberts, Albina Dachelbai, me a rengelekel a Chedangel Remeliik, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Blitang Yoich Singeo, me a Balang Ulang Wong, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A tokubets el sbedam a mo er a rengalek er a Roisbeluu, mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngeaur, aki mesubed er a Ucherremasech Carlos Ramon, Dirremasech Selina Ramon, rengelekel a Dilores, me a Aliang, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A tokubets el subed a mo er tirke el kim kauchad er a kebliil me a telungalek el mlo diak lobasech a ngklir, le ng mlo diak kim mdebedebek, le ng klemengetel a subed a uchul. Aki kmal olengit er kemiu me mei me dekaingeseu e dechachelim er tia el chelebuul. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios a di le blechoel el obengked e lomekngeltengat er kid el rokui. Signed, Obak er a Mengelang Larins Remeliik, Obak er a Meyuns Teruo Rengulbai. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. This is a Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of the Republic of Palau will be soliciting and accepting sealed proposals from qualified Palau licensed attorneys or legal organizations to assist the Ministry of Health and Human Services with mental health and telehealth legislative and policy update. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by Health Resources and Services Administration's federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on February 27th, 2026. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-18, public notice, February 12th, 2026 through February 26th, 2026. Bidding period will be February 27th, 2026 through March 30th, 2026. Proposals opening will be on March 31st, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. Notice regarding land located in Teliu Hamlet, Peleliu State, with cadastral lot number 154R19. Notice is hereby given that Luil Clan, represented by Obirir Pia Morei, and Luil Clan, represented by Marissa Martin, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Luil Clan, represented by Obirir Pia Morei, and Luil Clan, represented by Marissa Martin, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Any member of the clan who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than March 5, 2026, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Subed el kirel a chutem el ngar er a beluu er a Beliliou er a Teliu. A subed a mo er a buai el kmo a Luil clan, represented by Obirir Pia Morei, me a Luil clan, represented by Marisa Martin, a mla rullii a ongtir el me ltobed a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er a bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, Land Conveyance Agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum ng ngar er ngii a chad er tia el kebliil el soal omtok er tia el oidel a chutem, e ng kmal kirel file er a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a March 5, 2026. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. Mabuhay Palau! Your next adventure awaits as Philippine Airlines now flies direct from Palau to Manila. Experience the hustle and bustle of the Philippine city life right in the heart of Manila. Your next getaway now awaits. Flights take off this March 29th, 2026. Enjoy heartfelt service with our signature care that comes from the heart. Book your flights now at philippineairlines.com. This is a Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of the Republic of Palau will be soliciting and accepting sealed proposals from qualified Palau licensed attorneys or legal organizations to assist the Ministry of Health and Human Services in development and integration of a mental health curriculum for all public and private schools in Palau. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by Health Resources and Services Administration federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on February 24th, 2026. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-17. Public notice is February 9th, 2026 through February 23rd, 2026. Bidding period is February 24th, 2026 through March 25th, 2026. Proposals opening will commence March 26th, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. Notice regarding land located in Teliu Hamlet, Peleliu State, Cadastral Lot Number 154R21. Notice is hereby given that Ngerulgong lineage, represented by Obak F. Umi Sengebau, and Ngerulgong lineage, represented by Balang Ulang S. Wong, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Ngerulgong lineage, represented by Obak F. Umi Sengebau, and Ngerulgong lineage, represented by Balang Ulang S. Wong, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Any member of the lineage who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than March 5, 2026, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Subed el kirel a chutem el ngar er a Teliu er a beluu er a Beliliou, el cadastral lot number er ngii a 154R21. A subed a mo er a buai el kmo a Ngerulgong lineage, represented by Obak F. Umi Sengebau, me a Ngerulgong lineage, represented by Balang Ulang S. Wong, a mla rullii a ongtirir el me ltobed a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er a bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, land conveyance agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum ng ngar er ngii a chad er tia el telungalek el soal lomtok er tia el oidel a chutem, e ng kmal kirel file er a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a March 5, 2026. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. Looking for Palauan oldies or American oldies or latest music? WWFM Music Store is open to serve you. You can now make your own personalized CD or download music to your iPod, MP3 player, USB, and cell phone. WWFM Music Store is open from 8 a.m. to 5 p.m., Monday through Saturday. Call 488-5771 for more information. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. A new court fight is coming over climate change. I'm Lisa Brady, Fox News, as President Trump reverses more than a decade of government policy. Describing it as the largest deregulation action in U.S. history, President Trump says the EPA is rescinding the endangerment finding, a 2009 rule declaring greenhouse gas emissions a public health harm. This was all a scam, a giant scam. This was a ripoff. The president blaming his predecessors for laying the groundwork for onerous regulations he says are unpopular with consumers and needlessly increase cost. But environmental groups warn the regulations are rooted in clear science, and along with some Democratic governors have announced plans to sue the administration. Fox's Jared Halpern at the White House. Some positive reaction from automakers. Ford saying it appreciates work to address an imbalance between current emissions standards and customer choice. The Homeland Security Department, which includes the TSA and many other agencies, is facing a shutdown tomorrow night after funding failed a Senate test vote as Democrats push for changes in ICE operations. These are not actions of real law enforcement. This is thuggery. Senate Minority Leader Chuck Schumer, hours after the border czar announced a federal surge is ending in Minnesota. Senate Majority Leader John Thune says the administration has responded to concerns, but also says federal agents still have immigration laws to enforce. And they need to be able to do their job safely. And a lot of these sanctuary cities continue to create an environment where this conflict starts to happen. In Arizona, investigators now appealing to neighbors for video footage in a 2-mile radius around Nancy Guthrie's home from 1 month leading up to her disappearance. A sell-off on Wall Street, the Dow down 669 points at the bell. America is listening to Fox News. A Pentagon appeal is planned after a federal judge temporarily blocked the Trump administration from reducing Senator Mark Kelly's military rank and pension over the Navy veteran's role in a video with other Democratic lawmakers urging service members to ignore unlawful orders. The judge says Secretary Hegseth is unlawfully chilling protected speech. A man accused of setting fire to a synagogue in Mississippi now faces more federal charges. A federal grand jury adds two charges against a Mississippi man already accused of arson in last month's fire at Beth Israel Congregation Synagogue in Jackson. 19-year-old Stephen Spencer Pittman faces the additional federal charges of damaging religious property and using fire to commit a felony. A federal affidavit states Pittman referred to Beth Israel as the synagogue of Satan and told investigators he set the fire because of the congregation's Jewish ties. Fox's Carmen Roberts. Pittman's due in court next Wednesday, facing up to 50 years in prison now if convicted on all federal counts. A healthcare strike partially resolved in Southern California, where thousands of nurses remain on the picket lines. More than 3,000 pharmacy and lab workers with the United Food and Commercial Workers Union returning to their shifts after walking off the job Monday, accusing Kaiser Permanente of labor violations throughout contract negotiations. Meanwhile, roughly 31,000 members of the United Nurses Associations of California Union of Healthcare Professionals are on week three of a strike, calling for better compensation and safer staffing levels. A lot less staff, a lot less resources, and we're just fed up with trying to do more with less. Nurse Jess Mangubat speaking with Los Angeles' Fox 11 News. Kaiser has called the strike unnecessary, saying it's proposed a competitive raise increase and remains focused on reaching an agreement. Fox's Christian Goodwin. Again, the Dow down 669, the Nasdaq down more than 2%. I'm Lisa Brady, Fox News.